Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар саҥа технологиялары киллэрии, туһаныы кыралаан барар. Бүгүн биһиги Вера Петровна Лиханова дьоҕус сыаҕар ыалдьыттыыбыт. Кини манна Саха сирин отоннорун, биэ үүтүн, кымыһын, саха ынаҕын үүтүн уонна убаһа этин куурдан, нууччалыы эттэххэ, сублимация оҥорон саҕалаабыт. Дьэ бүгүн бу туһунан Вера Петровна биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ. Ото урут бастаан бастакы үлэбиттэн баантан уурайан бараммын Ассоциация фермеров Валерий Николаевичка исполнительный директорынан үлэлии киирбитим. Онно онно өссө фермер иһин буола иликтибит. Онно олорон эрэ били туох саҥа баарын, идеяны, иҥини чөбөөтө кэпсэтэбит булайда хоро. Ол онно Валерий Николаевич миэхэ кэпсээбитэ, кытайдар оннук оборудование оҥорбуттар. Бэйэтинэн олох тоһугураччы маннык фруктаны иҥини хатаран кэбиһэр үһү диэбиттэрэ. Ой, наһаа сэҥээрбитим. Мин булаана Уруу туруккаттан бэйэм маннык производстволаах сыахтаах буолуохпун наһаа мечтайдыыр этим баҕаһына. Онно хайда эрэ маннык оччолорго атынынан дьарыктанар этим, бизнес-план иҥин суруйар этим. Онно то хайда эрэ мечтабар онно хаалан хаалбыт. Онно быыс буллум эрэ ханаан кэллим эрэ интернеккэ эҥин оннук көрдүүр буолбутум. Нар сублимация диэни даны. Сублимация эҥин диэн араастаан ааттыы ааттыыбын. Сушеные ягоды эҥин диэн араастаан ааттыы ааттыыбын интернеккэ көрдөө да көрдөө буолбутум. Ону биирдэ көрбүтүм, өйдөнөн көрбүтүм, били 10 сыл ааһан хаалбыт эбит. 10 сылы быһа чэ өйдөнөн кэлэ-кэлэ кыра-кырата көрдүү сылдьыбытым. Онтон булааны биирдэ Москваҕа көппүппэр Домодедово Медведь диэн маҕаһыыҥҥа көрбүтүм. Ымсыырар, оҥорон таһаарыахтаах отоннорун быһыталлар эбит. Наһаа үчүгдүк упаковкаланан баран маннык дьэдьэн-дьэдьэнинэн хаппыт. Хытар, уай, ол аата маннык тахсыбыт эбит. Уже оборудование баар эбит киэҥ туохха уже бэтэрээтэх эмиэ оҥорор буолан эрэллэр эбит мин көрдүүрбүн да күүһүрдүбүтүм онно. Онтон үһүс сылбар ити Москваҕа Золотая осень барбытым. Хайдах эмискэччи. Онно онно тиийэммин оборудованиеларбын көрдөө да көрдөө буолбутум. Туох үчүгэй баары игин дьон дьонтон ыйытабын. Ээ, суох эйиэхэ наадалаах туох да оһох дииллэр бары. Ээ. Аха, онтон маннык эрээттэринэн хааман иһэн көрбүтүм. Ой, ымсыырбыт продукцияларын быһыталлар эбит. Аха. Ону дьэ иилистэ түһэммин бу бу миэхэ наада диибин. Аха. Кытайдарым хатаан нуучалыы аҥарбаттар мин булаана английскайдыы да хайда Э, ол кытайдарбыт Москваҕа Золотая осень сылдьаллар. Золотая осень международная выставкаҕа оборудованиеларын аҕалбыттар этэ. Дьэ ол Москваҕа кытайдаргын кытта кэпсэттин. Кэпсэттим олох наһаа сөбүлээтим олох амсай-дамсай буоллум. Өссө бу туох баар көрдүү көрдүү амсайбын. Чэ бай эдэр студент уол быһалаах Москваҕа үөрэнэр переводчик уол баартын уччалаһан арар кытай кытай уола. Аны кэпсэтэ кэпсэтэ күллүбүт, онтон онно доҕордо ханна кэпсэтэн киирэн бардым, оттон саха сириттэн ханта сылдьарбын көрдөрөммүн маннык кыһыммытын иҥин сылгыларбытын иҥин көрдөрөн киирэн бардым, соһуйуу өмүрүү бөҕөтө олорон эрэ аны чайдаан киирэн бардыбыт. Онно мин эйиэхэ олох үөрэнэ кэлиэхпин баҕардым диэтим. Бу массыыналаргытыгар үөрэтин миигин, мин манна кэлэбин уонна мин отоннорбутун куурдабын диэтим. Онно пастилабын иин уктаһа дьэрэтим, онно пастилабын амсаттылар, амсаттым. Ону биһи массыыналарбытыгар качествота өссө үчүгэй буолуо диэтилэр. Кэлиэҕим диэтим. Онтон хайдары итэҕэйбэтэхтэрэ, онно дэбби күлбүттэрэ. Ону кэлэммин хайаан да Гуанчжоуга барабын диэн бараммын, сүүрбэ хонугунан Гуанчжоуга сылдьар этим уже. Кыыс уже Гуанчжоу. Биир да куһайым суох, биир да барабын диэн баран сүүрдэ үүр буоллум. Хайа да хайа буоллум, оччолорго били ровно Минсельхоз субсидия билэрбитэ. Переработка дикоросов диэҥҥэ. Ону кэлэммин били ол иннинэ үстэ ду хаста ду биэрбитим отказтаабыттара. Конкурсу ааспатаҕым. А то онно Золотая осеньтан кэлэн баран эмиэ хаһыс эрэ били хачча ордубутугар абиэбии гыммыттарыгар туох биэрбитим. Аны ааһан хаалбыта дии. Онтон булааны түптүргэнник аны чуута курдук алмаас эрген бааннар аны бэйэм собственное средство бар эмиэ кредита одобры гынан кэбиспиттэрэ түптүргэни. Бартан аһачы да суолум арыллан хаалбыта. Ону биирдэ көрбүтүм ону тиийэн турар эбиппин. Били туох этэй дьэ эйигин ситтэ диэтэхтэрэ дии да хайдара үөһэттэн айыыларын да ол иһин хайдара суолгун барытын аһан биэрбиттэр буоллаҕа дии. Просто ол бэйэм даҕаны оннук кулахачыйан кулахачыйан аны тылы билбэппин английскайдыы да билбэппин хаһан да кытайга сылдьыбатаҕым даҕаны Аны хобус соҕотоҕун онно көтөн хааллым. Ити баар дии көр, били сүрэх баҕата диэн ити буоллаҕа дии. Били хараҕын ынырык умайдаҕа дии. Уонна ону олоххо киллэрээригин били ыараханы да аахсыбакка бардаҕан дии. Туох туох хаччым хуох иин диэн вообще токуйдааппын туох да хуох тылы билбэппин иин диэн хайаабаппын харахпар булан ол ти отоннорун эрэ көстөр. Хараҕын химтэҕин аай отон. Олары көстөр, олары көстөр, ол хоннор тиийэбин. Онда туох даҕаны хуох. Онно барабар отоммуннарбын тоҥорон бараммын илдьэ барбытым. Улаах отоммун илдьибитим, моонньоҕоммун уонна сугуммун илдьибитим. Тоҥунан, отонунан. Бэйэлэрин аппарааттарыгар эн отоҥҥун оҥорон көрдүлэр. Аха, көрдүлэр, ээ, кып-кыра дииллэр. Кинилэр булаана миэхэ бэлэмнээбиттэрэ итиннэ банан, онну маны улахан фрукталары көрдөрөөрү бэлэмнээбиттэр этэ. Хаамы улаап кырата клубника иин курдук Онну курдук бөдөҥнөрү. Аха, ону мин булаана көрдөрдүм бэбэр. Маны кып-кыра отоннор буолбут. Көрдүлэр онно наһаа соһуйдулар. No, no, no дип миэхэ маннык ол туоҕу банааннарын инам сатаһатыыллар. Ону no, бери, бери. Онно манныктара бу туохтаахтар, датчиктаахтаахтар игин. Мантайдара кинилэргэ маны бөдөҥ игин байда. Аха, ону маны миэхэ кыра наада диye уган көрөөрү гыналар баппат. Да. Миэхэ маны кыччатаҕыт диэтим, Ол маны гынан нуучча переводтуугут диэтим. Ол сырыын төһө табыллыылаах буолла? Табыллыылаах буолла. Онтон буллаҕына туохтарбын кинилэргэ садьама отоннорбун хайаатым. Чэ иһин уулаах эбит, сложная продукт эбит диэн онно быһаарбыттара. Аны кэлээри тураммын төбөбөр ох хайаан да аны үүт боруобалыахтаахпын диэммин барбаппын диэтим. Рейси көһөрүн диэтим. Мин миэхэ бүгүн үүт угаҕыт уонна хасын үүт результатын көрө ман бидде барабын диэтим. Инне гынаммын то харбин көтүөхтээх рейспин хагараттылар игиннээттэр де. Онно үүтү көрөн бараммын үүттээх эмиэ кэлбитим. Хайаан даҕаны үүт эмиэ табыллыахтаах диэмин. Били отон табыллар буолла үүт эмиэ диэн. Ото били икки хайысхаҕа буоллаҕа дии. Потому что ол үүттэн төбөбөр киирбитэ кинилэр ол Москваҕа выставкаларыгар сушона маны кэмпиэт куду йогурттары тутуһутуараллар. Аха, онтон көрөн мин о ол ата сахан аҕам сразу маны үүтүм киирэн кэлбитэ, биэм үүтэ кымыһыспын көрө түспүтүм. Онно хайаан да үүт бу кинилэргэ йогурттар табыллыбыт була үүт эмиэ табыллыахтан боруобалыыбын диэн бараммын ону өсөһөммүн аны көтөрдүм игиннээтэ. Онтон уже сөпсөһөн бараммыт ото брусниковын энен сразу онно миэстэтигэр муорс оҥороммун иһэрдибитим кинилэргэ аахара Онон наһаа сөбүлээбиттэр. Бээтинэн намсайан бараннар наһаа кислай диэннэр олох сирэйдэрин мэлдьэһиннэрбиттэрэ. Онтон булана уута ыгаламмын дайте вата диэн куйабытым онно иһэрдибитим. О, дьэ наһаа сөбүлээбиттэрэ брусникабытын в таком виде. Если это, то это. Ну, ыйыппытым сразу. Кытайдарга сразу экспортпын ыйын токкуйдуун да бардым. Бу маны Кытайга таһаардахпытына маны сөбүлүөххүт дуо диэн да. Аха. Бу маннык көрүҥүнэн. Аха. Ону туох диэтилэрий? Аха, если это ягода маннык үчүгэй упаковкалаах буола сөбүлүүбүт диэбиттэрэ. Оччоҕуна мин сразу олорон эрэммин аны упаковка наада диэбитим. Аны кинилэр иһин били производителлэр бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр буллаҕа дии. Онно кимиэхэ эрэ ол доҕордоругар эрийдилэр быһылаах, атын хасыҥҥы күнүгэр ийэ диэм диэбиттэрэ. Атын провинцияҕа аны ити упаковка фабрикатыгар барбыппыт. Упаковка атыылыыр дьоҥҥо. Эмиэ үчүгэйбаатык көрсүбүттэрэ, хайаабыттара уонна ити билигин видеонан көрдөрдүм дии. Бу кэлиэхтээх диэн. Ол ону согласуйдаан кэлбитим. Миэхэ бу наада диэммин уонна материалын иҥин талан бараммыт кэлбиппит. Бардын кыччаттараммын биһи туохпутугар барар программаларын иҥин уларыппыттара иҥиннээбиттэрэ. Ону төһө түргэнник уларыталлар эбитий? Түргэн. Түргэнник оҥорбуттара бартын профессионал. На рынке үлэлээбиттэрэ 15 сүүрбэччэ сыл буолбут дьоннор. Онтон буллаҕына международный рынокка тахсыбыттара 6-7 сыл буолбут. Ону бу Россияҕа эрэ буолбатах Малайзиянан, Индонезиянан, Американан барытынан клиеннардаахтар. Дьэ бу маны эн барытын биһэбитигэр сөптөөх гына таҥнаран да программатын уларытан. Да. Көрүндэн өдөрүк халыҥ ааннаах. Маны хайдах угаҕаный дьэ кэсээр манна? Бу бастаан тоҥоробут итиннэ полкаларда. Аа, бу полкалар бааллар дии бу. Ити полкаларга бу маны тимир ылтаһыннарга отоммутун уган бараммыт. Отоннору кэбиһэбит. Аха. Предварительно эмиэ бэлэмниибит. Размерынан даҕаны ыйааһынынан иҥиннэн төһө халыҥын иҥин барытын наһаа халыҥ куттахха куурдубат иҥиннээбэт дьэ. Араас кыһалҕата элбэх. Биир слой курдук манна хатар бой тарҕатан дии. Дьэ уонна ламмын манна угай эһэбин. Итиннэ уган кэбиһэҕин, программатын инна настройкалаан бан холбоон кэбиһэҕин. Аха, ну 24 чаастан кырата кырата хоох турар. Даже уулаах отоммут 36 чаас турар. Аха, тоол иһин уулаах отон була. Аппараты кытары доҕордоһуохха наада, били саҥа буоллаҕа дии. Аны кинилэр биһи отоммутун эмиэ оҥорооччулар биһи отоммутун эмиэ бастакыларын көрдөхтөрө дии. Эмиэ биһи отоммутугар адаптациятын барбатах отон. Это оборудование буоллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына эмиэ бэйэлэрэ да сэҥээрэннэр Быйыл бу бу ааспыт 25 сылга миэхэ иккитэ кэлэн бардылар бээлэрэ. Мантыйбын установкалы. Аны бастаан бу бээлэрэ встроеннай насоһа мөлтөх эбит. Биһи отоммутун кыайбатаҕа. Ол иһин маай ыйга кэлэннэр үс насос үһүөн массыынам насос үһүөн тэбистиҥэ дьанан хаалбыттар этэ. Оо. Онтон ыла дьэ үчүгэйдик били ырыалаах тойукпут саҕаланна дьэ кредиппит иҥиммит. Барыта иэспит күүспүт барыта просрочкаҕа баран. Да, оччоҕуна Вера туох эбиттии бу ылла да киһин хаа боростуойдук дьарыктаммат. Туох эбит? Оны тиэн эппитин курдук биһи бэйэбит усулуобуйабытынан бэйэбит бу үүнээйибит, бородукциябыт эмиэ барыта кинилэр киэнин курдук буотах буоллаҕа дии. буоллаҕа дии. Барытыгар адаптацията наада, барытыгар подход наада, барытыгар толкуй наада, барытыгар элбэх метод проб и ошибок диэбиккэ дылы. Аны кытайдар ыллын даҕаны аттыгар баар буолбаттар аны. Аны международнайга үлэлиир буоланнар постоянно офистарыгар суохтар, сибээскэ буохтар. Аны то Индонезияҕа, то Малайзияҕа сылдьабыт диэбиккэ дылы да. Ону ол аты иһэргэ дойдуга үлэлии сылдьаннар эйиэхэ сэниэлэрин кыайан уурбаттар буолуо. Онно клиеннара кинилэр тардылыы сылдьаллар. Уочараттаан күүтэн. Уочараттаан күүтэн. Оччо кинилэр кытары тэрилтэлэрин кытары дуогабардаах буолаҥҥын кэлэн да гарантиянан дьэ. Гарантиянан. Уонна эмиэ кинилэр баҕараллар булаҕа дии. Клиеннарын клиент туһугар наһаа хайылар уонна баһаалыста бырастыыгын үчүгэй оборудование биэрбэтэхпитигэр иҥин адьаммыттыгар насоспут адьаммытыгар наһаа соһуйбуттара хаһан да оннук случай буолбатаҕа 15 сылга дииллэр как это это ненормально три насоса барыта тэбис тэҥҥэ адьанара диэн это ненормально диэн бээлэрэ да соһуйдахтара дии они были уверены что у них идеальный машина аны биэнэ сахалар дьээдик биир аппаратка 12 киилэ диэн Ону 12 киилэ киирбэт киниэхэҕэ. Биһи били эппитим курдук хас биирдии продуктаны бэйэтин индивидуальноһыттан көрөҥҥүн сороҕор 12-ни да уохха сөп. Уулаах отоммут кыра киирэр. Биирдии туоҕуттан влагатыттан ийэм барытын учитывайдыыгын. Кыра хаҕыс влагалаах туоҕу кыраны угаҕын, это элбэҕи угаҕын то есть. Элбэх влагалааҕы наоборот кыраны уохха Туоҕа наһаа элбэх. Аны туран бу программатын нууччалыы оҥоттордун дии. Бастаан кытайдыы этэ буоллаҕа дии. Барыта кытайдыы этэ. Бээлэрэ мин тиийэрбэр бэлэмнээбиттэр этэ. Нууччалыы били корява бээлэрэ хайдах переводчунан хайаабыттар этэ. Аны били техническэй переводу профессионаллары буламмын иҥин үчүгэйдик бэйэбитигэр өйдөнөр гына переводтаппытым барыта. Ынах үүтэ диэнтэн били эппиккэ дылы убаҕас буоллаҕа дии. Ону дьэ убаҕаһа хайдах оҥорон таһаараҕаный манна? Аа, тут бэйэм эмиэ хас да күннээх түүн утуйбатах уум буллаҕа дии толкуйдааммын хайдах гыныахха сөбүй диэн. Аны Кытайга миэхэҕэ үүтү көрдөрбүттэрэ маннык курдалары кинилэр методтара атын этэ. Кинилэр атыннык оҥ хайааннар укпуттара. Ону кытары мин хайдах эрэ сөпсөспөтөҕүм. Уонна хайдах гыныахха сөбүй диэммин эмиэ араастаан боруобалаабытым. Хас даҕаны ньыманы. Онтон биирин талан ылбытым. Маннык хөп түбэһэр эбит диэн мин бачча граммы куттахпа хөп түбэһэр эбит диэн эмиэ суот боҕото. Эмиэ сразу табыллыбатаҕа эмиэ. Маннык пергаментный туохтаах буолар. Итинник ити бэйэм хайаабытым эмиэ. Кинилэргэ уох этэ. Онно бастаан хайааппар дэбби барыта бантыатыга хыстар иҥинниир ону барытын хостуохха наада. Ол иһин былааны маннык мээнэ пергамент буолбата бу силиконнаах пергамент. Ээ өссө дии. Да, эмиэ барыта эмиэ барыта толкуйтан таххар дии. Кыһалҕаттан буоллаҕа дии. Кыһалҕа киһини Да, кыһалҕа киһини Инник анньан кэбиһэҕин дии. Инник анньан кэбиһэҕин, маны датчиктыыгын. Бу кини туоҕун үлэлэтэр, программатын үлэлэтэр. Манна температуратын хамсатар буллаҕа дии. Ээ, ини ханна анньаҕын бу манна бэйэтигэр анньаҕын да? Аха, итиннэ продукцияҕын анньаҕын. Центр пищевых технологий кытары кэлэлиибит дии. Саҥа дьыл иннинэ соглашение түһэрсибиппитэ. На полное сопровождение. Ол онно барытын ити кинилэр аскорбинканы иҥин оҥороллор да. Онно барытыгар баар киниэхэ. Туох баар питательнай свойствота барыта баар. Ити пастилабын барытын туох баарын барытын хайаабытым. Оҥотторбутум. Кинилэр кытары бииргэ бииргэ үлэлиигин дии. Ага, анализтарбын, производственный контроль бу. Кинилэр миэхэ сүбэлэтэбин, амалатабын. Вера Петровна үс оҕо күн күбэй ийэтэ. Ийэ барахсан сүрэҕин сорҕото оҕото буоллаҕа. Вера Петровна оҕолоругар минньигэс ас оннугар бэйэ доруобай аһылыгын аһаатыннар диэн 2019 сылтан пастила оҥорон саҕалаабыт. Күн бүгүн пастиланы республика уон оскуолата атыылаһан үөрэнээччилэрин бэйэ отонуттан оҥоһуллубут минньигэс аһынан хааччыйар. Аны туран Вера Петровна пастилата Россияҕа ыытыллар гастросувенир конкурска иккис миэстэни ылбыт. Наһаа бу туох эрэ оборудованиелара тураллар. Көрөн бараммын манна туох оҥоһулларый диибин. Аны Вера Петровна этэр. Дьэ тугуй манна Вера Петровна? Манна пастилабытын оҥоробут. Бу дегидрация диэн. Икки технологияны туһанабыт. Бу дегидратордар, ити сублиматордар диэн. Дьэ, бу була хайыри олата? Отону эрэ буолбата любой тугу эмиэ хайыан сөп. Кыракый температуранан аа-дьуо халгыны хамсатан куурдар кини. Бу булаана метода атын, бу атын методтаах эмиэ. Оче иккеннерин параллельно тэҥҥэ үөрэппитин дьэ. Мантан саҕалаабытым. Били кыра кыыһым аҕыс ыйын туолбутугар сиэтээрибин. Бастаан маннааҕар кыракый бытовой домашний сушилкатта саҕалаабытым. Барытын оҕолорбор сиэтээрибин оҥоробун. Онно манна бу сыах иһигэр туох төрөөн таххыбытын барытын бастаан дьиэ кэргэним оҕолорум амсайаллар. Кинилэр сөбүлээтэхтэринэ народка барар хоктоһуох. Туох диэбиккиний? Слоганым туох диэтин А, предлагаю то, что даю своим детям де. Ага. Мен хашиди хайабыккын ди. Ага. Бастаан то бэйэм оҕоҕор үчүгэйэр оҥороҕун бу. Оннук ээ дии. Син биир муну оҥоро сылдьаҕын, ну туох даҕаны барыта үчүгэйи эрэ сиэхтэрин баҕарабын, витаминнээҕи сиэхтэрин баҕарабын, доруобай аһы сиэхтэрин баҕарабын. Барыта маннык ол туһугар. Оннук ээ. Маны отонтон маны пюре оҥорон ба маны куурда кутабыт. Пастила буолар. Простойдук эттэххэ сугун ылааҥҥын саахары кытары буккуйаҕын О, буолар. вообще саахардаабаппын. Ээ, саахардаабаккын да. О, саахары төттөрү туттубаппыт. Аха. Бэйэтинэн айылҕаҕа туох баарынан. Олох натуральнайды Олох дии. натуральнайды, аха. Эми анализка барытыгар туох баар витаминнара барыта бааллар. Туох баар витамины туһунан эппэппин. Аскорбинка, ББ1 витамина барыта сохраненная этэ. Уонна өссө даже улаатыннаран эттэхпинэ, били Россияҕа орто дааннайдартан биһи Сахабыт сирин отоннорбут туох показателлэрэ үрдүктэр этэ. Онно моонньоҕоммутугар уонна облепихаҕа иҥҥэ биир биһи оҥорон таһаарар пастилабытыгар туоҕа баар суточнай доза аскорбинка баар. Ону оҕолорго иҥин сиэтэбит. Ону оҕо сиэтэҕинэ эмиэ суточнай дозатын маннык кин оҕоҕо кыракый 10 грамм эп буолар. Ээ маннык туран тардабын дии. Аа, көрдүгүт бу. Уоту төһө сииллэрий да? Сииллэр. Дии? Ото бу тоҕо намыһаҕай? Бу барахсан. Бу бата хаһа баҕарар уруохха сөп. Ээ. Аха, бу буллаҕына ити сублимациябыттан холбообутум. Ити туоҕу амсай эрэ? Тугуй да бу? Амсайдахха билиэн диэн да? Амсайдаххына билиэн диир кэннэ да. Дьэ. Так. Мм. Туох эбитий? Помидор дии. Помидор. Аны сладка курдук дии. Черри помидор. Аны бэйэтин тары. Ылабын маны. Ой, наалухан дии. Кразы апельсин былаах. Го? Ананас. Наһаа үчүгэй. Эмиэ барыта бэйэм оҕобуттан тахха. Оскуолаҕа маны уктан баран перекус илдьэ барар. Бу лимон, бу апельсин. Бу ула уута хаара элбэх буолан сублимациябыттан ситэри буспакка таххабытын ыламмын манна надо сушкулуурбут. Оҕолорун бэйэлэрэ оҕолорун надоел буолбаттар да. Үчүгэй дииллэр. Подругалар, ити подругалар, бу подругалар диэри элбэх охтонно. Да. Кэмпиэ курдук хүргэн хашыйбит дии. Хаҕа төрт. Оттон дэһэ маны пакетикка, вакуумна пакетикка хайа-хайах маҕаһыҥҥа айын атыыга биэриэххин сөп эбит дии. Ага, дьэ туттарыахтаах. Ди? Бу одна из новинок. Да, хоту олорор дьоҥҥо иин ыытарган хашыйбит. Да, ону хортуосканы хоту олорор дьоҥҥо ыытаарым бэлэмниир дьоммун. Мин ити анализка им барыта барбыта эмиэ. Холобура ити биһиги хоту улууспутугар фрукта тиийэрэ ыарахан буоллаа дии уонна тиийдээ даҕаны качествотын наһаа сүтэрэн тиийэр. Ону холобура бу маннык ылыахтарын сөп эбит дии. Биир сыл иһигэр үгүс үлэ ыытыллыбыт. Бородууксуйа арааһа. Сороҕо бары ирдэбили ааһан атыыга тахсыбыт. Сорохторун аналиһын түмүгүн күүтэр. Бары ирдэбилгэ эппиэттиир буоллаҕына, сотору кэминэн атыыга тахсыахтаах. Сырыйоҕун хантан ылаҕын? Бастаан биир эрэ маҕассыыналаах кыракый дьиэбэр оҥорор эрдэхпинэ барытын бэйэм үргээбитим тиийэр этэ. Кыра-кыратык ой бырааһынньыктан бырааһынньыкка ярмарката ярмарка кыра-кыратык таһаарым. Онтон уже улаатан киирэн барбыппа билин нэһилиэнньэттэн тутабын. Уулаах отону. Онно өссө кимиэхэ хаптаҕастааҕына, монньоҕоннооҕуна, анигин бартын кыра-кыратык атыылыыллар. Отон аны били ханаан көрдөххө ыарахан баа буоллубут да. Ыарахан. Биир биэдэрэ моонньоҕон түт тыһынчаттан кыра буолбат быһаахта. Уу түт өрө алта тыһынча буолбута. Да. Брусникабын киилэтин биэс мөһөөххө тута сылдьабын. Уу. Даже билигин алта мөһөөх буолбута билигин. Да. Биригээдэ тэрийиэхтээх эбиккит. Онно оскуола оҕолорун ыыта иһиэхтээххин. Да, оннук курдук үлэлэһэр механизм наада. Онтон эмиэ государствоттан эмиэ поддержка наада. Эмиэ артыаллары арыйыахха наада. Улахан маннык отоннуур дэлээнэ быһан биэриэхтэрин наада ойуурга. Бу эрэһиттэн отоннуурга онно артыал тэрилиммит бу киһиэхэ закрепленнай онно барыыларыгар отоннуу баралларыгар били вездеходпут иҥиммит. Били ыраах барбаттар бэйэлэрэ кыахтара ханна тиийэринэн отоннуллар булаҕа дии. Уонна лаардара төһөнү позволяйдыырынан эрэ отоннуллар. Эйиэхэ холобура ньылбыччы реалбыт иин буолуохтаах буолла дии бэйэтин структуратын тута сылдьар кэлиэхтээх буо дии. Ньалбыйбакка хайаабакка. Ньалбайбакка хайаабакка. Ол иһин эмиэ уурар сирбит иһин кыһалҕабыт элбэх. Билин улаханнык били токкуйдуун Израильтан клубника кэлэр дии. Оттон биһи брусникабыт үчүгэйдик хайыр түгэҥҥэ Израильга тиийэн эбэтэ буолла. Дьэ. Кинилэр отоннор. Кинилэр оннор клубниканы дии. Израильская клубника кэлэр, туох клубника кэлэр. Вера Петровна Лиханова үлэтэ, дьыалата саха дьахтарын тулуурун, кыаҕын, сүрэх баҕатын күүһүн көрдөрөр. Россельхозбааҥҥа кылаабынай экономиһынан үлэлии сылдьан, онтон тохтоон, инникитин туох күүтэриттэн толлубакка, куттаммакка бэйэ дьыалатын тэриммит. Бу чахчы хорсун быһыы. Сүрэҕин сөбүлүүр эрэ дьыалатыгар киһи маннык ылсар, турунар. Бастакы кылааска түөрт оскуолаҕа киирдибит быйыл хаҥанды. Ону дьэ били интервью аайы кэпсиибэ аҕас ыйыгар оҕобор оҥорбутум. Диэбит оҕо буолар. Хаха хэригэр пастила бэлэхтээбит оҕо диибин. Кэнникеттен оннук буолар булаа. Оннук ээ. Бу соҕотох кыыс да? Соҕотох кыыс. Икки уол кэнниттэн күүтүүлээх кыыс диэ. Аа, то соһуччу 20 сыллаахпыт билэҕэ диэбит кыдылы да. Уонна туох дии? Бу кини доруобай буоллун диэн да, кини туһугар буоллаҕа дии барыта. Да, индир. Улахан убайыттан 20 сыл кыра. Главное көмөлөһөр Значит, дии уонна оҕо дьарыктаах да буолар буоллаҕа дии. Мана тугу гынарбытын билэр. Төһө бириэмэ хайдах суулуурбутун билэр. Ханна ти даата туруорарын билэр. Таампалыыр, кырын диэтэхэ кырыйар, суулаа диэтэхэ суулуур. Ой, наша иди. Маннык разложи гынар иҥин дии, убаһа тилигэр иҥин көмөлөһөр. Бу капуста сушеная. Это бу картошка сушеная. Да, картошка да, арыйан көрүөххэ Сиэбитин дыһыччы маны. Маны сиэххэ сөп да сиикэйдии. Миҥҥэ иин уктахпа буһан тахсыахтаахпа да? Аа. Сөп. Сразу буһан хаалар. Бу уулаах отон, бу сугун быһылаах дии. Дьүһүннэринэн. Уай, Вероникаҕа сытуох баарый? Облепиха да? Облепиха тушеный был. Аа, наша идея. Хаамый ханнык пастила эйиэхэ минньигэһий? Бо онна бо. Оксе, дьэ көрдөр эрэ, суруктарын көрүөм эрэ. Хаамый минньигэстэр. Ханнык клубника битти биирэ? Биирэ клюква. Это был банан. Банан? Бу? Это был апельсин сушеный. Ага, апельсин. Онтон бу? Это был, это был сушеный эми картошка. Э, э манго. Манго, то есть. Э, манго ди. Вероника, эн баһаамай мантан ханнык эйиэхэ үчүгэй саамай минньигэс ханныгый? Клубника уонна Манга да? Минньигэстэр да? Да. Вера Петровна оҥорон таһаарбыт бородууксуйаларын уонна үлэтин инники былаанын туһунан кэлэр биэриигэ салгыы көрөөрүҥ. Олох буруолуу сылдьар саҥа продукциялар буоллаҕа дии. Биэ үүтэ, кымыс уонна бу саханаҕын үүтэ дии. Ону дьэ бу малары дьон дьоннор төһө сэҥээрэллэрий? Холобура бэйэн һин дьоҥҥор амсаттаҕан игин дии. Ой, наһаа сэҥээрэллэр. Аҥардас кэпсээммиттэн даҕаны билигин били ыларга рекламалыырбыт куттанабын диэбиттэр. Ылыахтарын баҕараллар, элбэхтэр эбит били доруобуйаларын көннөрүөхтэрин иһин баҕараллар буоллаҕа дии. Уонна били инчэҕэйинэн элбэх киһиэхэ тиксибэт. Оннук ээ. Элбэх сыаната ыарахан буолан элбэх киһи онну бээтинэн ылбат. Ол иһин маннык кыра-кыратык билигин порциялааммын биир стакаҥҥа хөп буоларынан иһин кырата бытарытан атыылаатахпытына элбэх киһи туһаныа этэ дии саныыбын. Ата били атыыга тахса илик. Кинини атыыга көҥүллэнэр докуменнарын оҥороллор сылдьаллар билигин. Анализтарын бараллар, онтон ти декларациялыахпыт. Кэтэх да ыалга, фермердэргэ даҕаны бэйэлэрин били объемнарынан көрөн төһө баҕарар маннык оҥоруохтарын сөп буоллаҕай дии? Наһаа оннук оҥоруохтарын сөп, оннук оҥоруохтарын баҕарабын даҕаны. Тоҕо диэтэххэ билигин ти бастакы хайдара химиялаах паайа астар кэлбиттэрэ уже ажиотаһа ааспыта. Солумнарыгар сиэн бараннар, онтон билигин уже киһи төттөрү айылҕаҕа төннөр айылҕаҕа чугаһаан. Сыалааҕы боруобалыыбын? Боруобалаа, сыалааҕы наһаа үчүгэй наоборот. Инне оҥорорбутугар туус нума куппаппыт деми. Эми бээтинэн. Айылҕа бээтинэн да. Ола бээтинэн аха. Туохтаҕына амтан тупсарар, туохта туматын куппаппыт. Наһаа үчүгэй. Аха, наһаа үчүгэй болар. Отон да туска да наадыйбат эбит буолсахта. Аха. Бэйэтэ айылҕатын гиэнэ этигэр баар тууһа куурдар процесска барыта арыллан кэлэр.